ke tokoni taha ki he ngaahi talavou, ʻi he fai ʻa e lea talitali mo kitautolu. Ka hili ko ia ke teu mai leva hiva e ngaahi talavou. Hili pē hiva e ngaahi talavou, hoko atu leva ki he te tau ʻapaʻapa ki he tokotaha ko ia naʻe tōtau ʻi he ngaahi talavou he taʻu ko eni, ʻosi ia pea tau hoko atu leva ke tau teu tau ki heʻetau ngaahi misinale, hokohoko atu ai pē ke tau fakahoko. ʻE fakaafeʻi leva e tokoni taki, Taiana Telefoni, ke meʻa mai, fai lea talitali mo kitautolu, hili ia, hoko atu pē ngaahi hiva, ʻosi ia. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu. Kuo kamata ʻaki e kau feohi mo e kau ouau ʻo e hoʻatā ko eni. Ka tatau mo au ke u fakahoko atu e fatongia mamafa ʻo e hoʻatā ko eni, ko e lea talitali. ʻOku ou tui ʻoku ou kau fakataha pea mo e tangataʻeiki ne kamata ʻetau feohi he ʻaho ko eni. ʻI he fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Mafimafi. ʻI heʻetau aʻusia e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ʻo lava ke celebrate ʻe he Potungāue Talavou ʻa e Siasi Tōkaikolo ʻi Nuʻusila ni, ʻemau ʻaho misinale ʻo e taʻu ko eni, ka ko ʻemau fuofua misinale. ʻOatu pē heni ʻeku fakatapu makehe ki he taʻahine sea ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻemau ʻaho sea he ʻaho ko eni. ʻEtau ʻaho ʻe lava ke ʻi ai e kau. Kae tuku muʻa ke u fai atu pē ha kiʻi fakafofonga lea. Ko e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku lava mai ʻo tau fakataha ʻi he valu e fale ni, ko eni ko ʻemau kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ni. Hangē naʻe lave ki ai ʻemau faifekau ʻo e Potungāue Talavou, ko kita ko e tokoni taki pē. Ka ʻoku ou tui ko ʻeku lea he ʻaho ni, ʻi he houa ni ko e fakafofongaʻi e tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue Talavou, kae ʻumaʻā ʻa e tangataʻeiki tīkoni, pehē foki ki he tamasiʻi taki ʻo e Potungāue Talavou, mo e toenga ʻo e Potungāue Talavou, ʻikai ngata pē ʻi ʻAokalani, ka pehē foki ki he toenga ʻo e Pasifiki. ʻI he ʻaho ni, mau talitali lelei, ʻo loto fiefia ʻaupito. Taimi ʻe siasi siʻi kau tangataʻeiki, sevāniti ʻa e ʻEiki, kae ʻumaʻā ko e ngaahi fāmili, ko e ngaahi siasi tapu ʻa e ʻEiki. Mau talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Mou lava mai ke kau fakataha mo kimautolu fānau. Ko eni ʻa e misinale fakaʻosi ʻo e taʻu ni. Ka ko e ʻuluaki taʻu eni ʻoku mau kau ai fānau ʻi he misinale. Pea, ʻoatu heni e kole fakamolemole. ʻUluaki pē ki he langi. Ka pehē ko e loto kotoa pē ʻi heni. Ne mou lava mai ʻi he taimi. Ka mau kei tukituki mai. Kātaki fakamolemole, fakamolemole pē kimautolu. Ko e fānau feinga pē ke tukituki he ngāue. Ka mau polokalama he ʻaho ni, mo e kiʻi taimi ko eni kuo tuku ke mou lava mai he ʻaho ni. ʻIkai ko ha kiʻi taimi mole noaʻia, ka ko ha hoko pē ko ha kiʻi taimi ke tau fakataha ai ʻi he ʻEiki, koeʻuhi pē ko ʻene ngāue, ko ʻemau tuʻutuʻuni, mo e muimui ngāue ʻoku fai kiate kimoutolu. Ko ia ʻEiki,